Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala ahlihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, wa sallama tasliman kasira, amma ba'd. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe diina Islam, wonɓe jentaade en fewndo ko radio Laawol Kisal ɗo. Haray on fow on salminaama nokku kala ko wonɗon, onon e ɓeynguureeji mooɗon. Allaara on fow hiɗon e jam. Haray no anndirɗon non, no woowiri non, ñande woo jumaaje ɗen, haray ɗen mari ɗo karamokooɓe meɗen tedduɓe, ko wallitoo en fii faamugol diina meɗen kan. Ɗen toro Allah subhanahu wa taala, yo Allah lanɗo ɓoyɗi ɓe hakkundeeji meɗen. Haray hannde kadi ɗen wondi e karamokooɓe meɗen ɓe annduɗen, e ɓe tawata hay mo iyaari ɓe haray nani innde maɓɓe, woni Docteur Mouhamadou Wuri Bari, e wontiranɓe en Guinée Conakry fewndo ɗo. Haray ɓe fuɗɗanaade yewtere nde, inchallahu, miɗo wi'a on ko saɗi mooɗon ko tooli, Docteur. Yo Allahu lanɗo on ɓoynu on hakkundeeji amen, o ɓeyda cellal ngal, o waɗa barke e ɓeynguureeji meɗen ɗin fow. Haray ko saɗi mooɗon ko tooli, haray micro wattaama e sookeeji mon, inchallahu. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Haray en yetti Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin wa istanna bi sunnatihim wa salaka tariqahum ila yawmiddin. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد على ما أنعمت علينا وهديتنا للإسلام. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والثبات على الحق. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, o teddi, o mawni, o toowi, o senike, o laaɓi, mo haani yetteede, o jarne, o mante, o rewe, o laɓɓinane kadi dewe ɗen. O moƴƴike e meɗen, o waɗi en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, o waɗi en julɓe, o waɗi en jeyaaɓe e mofte Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. O waɗi en kadi ɗaɓɓitooɓe goonga, si yi'ii goonga on kadi gollitira. Eɗen jarni mo, o neemini en neemaaji buy. Si en limtii neemaaji ko o neemini en kon, en anndataa no ɗi foti. Eɗen haani mo yettude e majji, jarna mo. Ko waɗi si en yettii mo e ɗii neemaaji, en jarnii mo, en weltanike mo, en annditanii mo wonde ko kanko waɗi ɗi, o waɗay barki e majji, o duumina ɗi, o ɓeyda ɗi kadi. Si en dulli, en annditii tun ko faɗuɗen kon, en yejjiti ko heɓuɗen kon, annden lette Alla ɗen, ɗe heƴataa e meɗen. Himo waawi kadi waylutugol hay beru ko yaweten ɗon kon kadi, himo waawi jaɓɓutugol tawa alaa ka wollitoɗen hay nokku. En toroo mo, jeeja mo, yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, mo o neli e meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, e kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, diina selluka kan, diina ka o wonnoo e mun kan, kanko e sahaabaaɓe makko, yimɓe moƴƴuɓe ɓen kadi, e tokkitii ɗon, jokki ɗon haa hewti fewndo ka fewnduɗen ɗoo. Wano o maakirani en non kanko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, e fedde goo sertataa hino wooda, hino darii, hino ñiiɓi, hino annda, no rewa Alla no haani rewirde non kadi, no watta batteeji Nelaaɗo ɗin haa ñande darngal ngal darii. Ko goɗɗo añata ɓe, maa ko haɓata ɓe, ɗun ɗon lorrataa ɓe ka diina haa ɓe accita diina maɓɓe kan, Alla taw hara ko e nden fedde ɗon woni ko jeyaɗen e muuɗum. En torike Alla yo Alla juulu e sahaabaaɓe ɓen fow e kala wattuɗo ɗin batteeji maɓɓe, Alla taw hara ko ka ɓe rewnoo ɗon ka diina, hara ko ngol laawol ɗon enen kadi woni ko rewɗen, ko ɗon wonɗen e muuɗum. Alla dandu en faljugol e muuɗum, Alla dandu en wooputugol e muuɗum, yo Alla dandu en sincugol ka diina ko tawaaka ka diina, maa jokkugol sincuɓe goɗɗum goo ka diina, faamini ko diina, hara wonaa diina selluka kan. Yo Allaahu woɗɗintinnu en ɗii feddeeji majjuɗi. Yo Allaahu ɓattin en laawol Siraatul Mustaqiim, o tabintinna en e muuɗum, o wurna en e muuɗum, o wara en e muuɗum, o immintinna en, hara ko en, enen e won e yannooɓe shahiidi ɓen, e nulaaɓe ɓen, e annabaaɓe ɓen, e moƴƴuɓe ɓen, hara ko enen wondi nokku gootun haa naaten aljanna ɓurɗo toowude. Allahumma amiin. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe heɗitiiɓe rajo Laawol Kisal, ɓe woɗɗitii woo, ɓe ɓattii woo, mo bee ka woni, duhiiɓe e suddiiɓe, sewɓe e mawɓe, karamokooɓe e taalibaaɓe, haray on jarnaama, on weltanaama, on du'anaama. Wakkilaareeji ko wakkili ɗon kon, heɗagol karamokooɓe ɓen wonɓe e yewtude ɓen woni ko ka Laawol Kisal ɗoo, woni ko e réseaux sociaux ji goɗɗi goo, woni ko e darsuuji goo. Tawde ko tuma goɗɗo yiɗi goɗɗum, si o waɗa haqqille makko ɗen e muuɗum, si o heɗoo. Ko tuma on tigi heɗi woo, si o senndindira, si ko goonga wowlaa e si naa goonga wowlaa, ko on tumaati kadi si o jaɓay. Haray hiɗon jarnaa, hiɗon weltanaa, wakkilaare mon nden hino annditaa, wonugol wa ka wonɗon ton e leyɗe ka annduɗen ton, tawa on tigi no hittini fii diina kan, no wakkilii, no jokkondiri e karamokooɓe ɓen, no heɗaade konnguɗi maɓɓe ɗin, no gollitirde, ɗun ɗoo kadi haray ko Alla hawndinta e jiyaaɗo mun on. En torike Alla subhaanahu wa ta'aalaa yo Alla tabintin en en fof, o waɗa wakkilaare ko wonɗon e wakkilaade kon, finansa jawle mooɗon e fii ɗun ɗoo, e wagutuuji mon ɗin anndaaɗi hino ɓitti ton, yo Alla waɗ ɗun ka peesirɗe mooɗon moƴƴe. E karamokooɓe kadi wonɓe yewtude, woni ko ka radio Laawol Kisal ɗoo, woni ko e radiooji goɗɗi goo, woni ko e darsuuji goo, woni ko e muhaadaraaji goo. En torike Alla yo Allaahu longin ɓe konnguɗi wonduɗi e goonga, wonduɗi e sawaaba, hara ko wowliraaɗi fii makko kanko Alla subhaanahu wa ta'aalaa. O nafira heɗiiɓe ɓen, o nafira wonɓe wowlude ɓen. En torike Alla subhaanahu wa ta'aalaa yo Alla moƴƴin alhaaliiji men ɗin fof. Haray ko saɗi mon ko tooli e nde ngal tummbondiral men ɗoo kadi hannde. Wano yewtirnoɗen non ko feƴƴi ɗoo ko, Alla no jarribori en fewndo ɗoo fedde no wi'ee Ar-Rafida, maa hiɓe wi'ee Ash-Shia. Ka Rafida, no woodi e maɓɓe fewndo ɗoo wi'uɓe kamɓe ɓe weltoraa ngol konngol ɗon, ko ɓe innetee kamɓe ko Aalul Bayti, maa ko Ash-Shia, Shi'atu Aliyin, maa ɓe inna ɓe Isna Ashariya. Kono arii e defte maɓɓe, defte maɓɓe hooloraaɗe ɓooyuɗe, wano deftere goo no innee Al Irshad lil Mufid, Ghayrul Mufid, e Al Istibsar nde o Muhammadu Tuusi nde filli, e defte goɗɗe goo, ɓe tabintinni, ɓe lanndi mo ɓe innata ko almaamiiɓe, goɗɗo e almaamiiɓe maɓɓe, ɓe wi'i, hiɓe wi'a en Rafida. Ko honno wi'uɗaa e ɗun? Ɓe wi'i ko innde nde mi yiɗi. E no ɓe askintiniri e makko non. Ka raɓɓiɗi ɗon, hiɓe tabintini wonde nden innde wi'eede Rafida, kamɓe hiɓe weltori nden innde, ani Rafida ko yimɓe saliiɓe, ar-rafdu. Salagol Rafidi ko saliiɓe. Saliiɓe goonga, saliiɓe lontal Abu Bakr e Umar e Usman, saliiɓe e sahaabaaɓe Nelaaɗo heewɓe e sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen. Kono hiɓe, enen ka men gaa, hiɓe ari ɗayniri en wi'itagol kamɓe ko ɓe Aalul Bayti. Yani, Aalul Bayti ko ɓeynguure Nelaaɗo. Ko honno Pullo Fuuta ñaamoowo jaabere, wonɗo Fuuta Jaloo ɗoo, o wi'ata kanko ko e ɓeynguure Nelaaɗo nden o jeyaa? Ko ka ƴiiƴan o jeyaa, kaa ko yiɗugol ngol ko ɗon o jeyraa? Iya yiɗa huunde, inna jooni haray ndee ɗoo huunde, ɓay miɗo yiɗi nde, min miɗo askintinni e mayre. Wano partiiji politiki ɗin nii, lanndoɗaa ko parti hombo wonɗaa, inna ko parti kaariijo, ko ɗon mi woni. Si tawii ko ka ƴiiƴan, haray ɓe fenay. Kamɓe e Nelaaɗo ɓe hawtaa ƴiiƴan few, telen ka gori. Si tawii ko ɗon, ka ɓe rewi haa ɓe hawti e Nelaaɗo ɗon, enen kadi hara ɗen waawi rewgol ɗon haa hawten e Nelaaɗo, ɓay en fof en kafu ñaamugol jaabere on ɗoo. Si tawii ko yiɗugol ngol, ɓe ɓuraa en yiɗugol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɓe ɓuraa en yiɗugol Ali, ɓe ɓuraa en yiɗugol Al Hasan, ɓe ɓuraa en yiɗugol Al Huseyn, ɓe yiɗaa en, ɓe ɓuraa en yiɗugol ɓeynguure Nelaaɗo nden fow e siɓɓe makko ɓen. Ko ɓe ɓuri en ko fantinagol, ko feƴƴintinnugol, ko naɓugol piiji ɗin ka ɓuri kadi haani wonde ɗon. Ndee fedde ɗoo, si tawii ɓe anndaaka, hiɓe wa'i wano mooƴi maa wano ganngu. Ɓe soray ley, ɓe lafa, ɓe ñaama ley ton, yi'aa dow ga sikkaa no kelɗi tawa nder ton fof lannii no ñolde. Ko non ɓe wa'i. Ko mislu assuus, ko wi'etee kon assuus. Ko wuɗinta kon, wuɗinay nder, tawa ɓaawo ga, sa yi'i a sikka hino selli, ko non ɓe wa'i. Hum ya'maluna fil khafaa'i akthar mimma ya'maluna fil jalaa. Hiɓe wa'i wano khafafish, ko wi'etee kon khafafish, ko bili-bili junnitti. Ɗi yiirataa ñalorma, ko jemma ɗi wiirirta, ko jemma ɗi watta ko ɗi watta kon fow. Kamɓe, ɓay ko fenaande ɓe jokki, ko diina samakala, diina fenaande, diina mbeleeɗe, diina dakamme. Ko e gunndoo ɓe gollata, ko ɓe suuɗo ɓe golla, ɓe moltoo, ɓe ndaara ɓe, ɓe tawata ɓee ɗoo finde muuɗum kelɗaa haa janngaa diina, faamaa foti. Ɓe moltina on tigi, ɓe sowndoo, awa doo, anndaa doo menen doo ko e yimɓe wonɓe e jinngande siɓɓe Nelaaɗo ɓen men jeyaa. Ɓe sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓe ɓaawo Nelaaɗo faatike, e siɓɓe Nelaaɗo ɓen ko ɓen ɓuri haanude henndaade lontal ngal, ɓay hiɗen anndi si neɗɗo feƴƴii ko siɗɗo makko on ɓuri hanndude e mum. Kono ɓe tooñi ɓe, ɓe jatti ɓe, ɓe waɗi Faatima en ɗum ɗoo e ɗum ɗoo, hay Faatima ronaano ben mum. Ɓe wowla sifa ɗin haalaaji ɗi tawata kala julɗo wi'aaɗo, menen ɗoo meɗen jinngande ɓeynguure Nelaaɗo nden, yiɗugol ɓeynguure Nelaaɗo nden e siɓɓe makko ɓen, ɗum no fuɗi e ɓernde kala julɗo. Ɓe naatirana on tigi ɗon, nde hiɓe yaltintinnoya boneeji ko ɓe ronndii kon, posonji ko ɓe ronndii kon, penaale ko ɓe ronndii kon, hay tooñugol siɓɓe Nelaaɗo ɓen ko ɓe ronndii kon, tawa on tigi lanniino nanngaade. Haa siɓɓe makko ɓen ina anndi o ko shi'aajo nii. Tawa jooni naa ka siɓɓe makko o yiltoo ɓe wi'i ko shi'aajo, o yahii to o tawa hee, to ko woni ton kon welaaki, kono o woni hakkunde ɗon tawa o waawataa yiltaade hannde kadi. Haray ɓee ɗoo, hiɓe jokko fedde ɓooyunde, neeɓunde non. Nde feccitii kayre kadi, nde waɗi feddeeji, feddeeji. Nusayriya no ton, Duruuz no ton, Khashabiya no ton, Ja'fariya no ton, Isna Ashariya no ton, no Zeydiya no ton. Noone e feddeeji ɗi tawata kamɓe e buy e maɓɓe no wi'i feddeeji goo ɗin ko keeferi, ko yaltude diine, wano Nusayriya e Duruuz. Ɓe tawata no wi'i kañum Ali ko kanko tigi woni Alla, ko kanko tagi asama on e leydi ndin, kanko saaƴinta ndiyan ɗan, ko ɗee duule, ko ndiyan ɗan fettata ko e ko riggotoo ko, ko kanko woni e ñaaɓde ɗum, sifa wano ɗum. Kono ɓen ɗon wonaa ɓen ɗon maapini en, ko maapini en ko ɓee wi'eteeɓe ɗoo ko Isna Ashariya, arɓe ka men ɗoo, hiɓe ari, hiɓe wa'i wa dooñorgal. Si ɓe arii, kala ɓe ɓe tawi couleur no ɓen ɗon wa'i non, ko on couleur ɗon ɓe ƴettata. Ko waɗi ka lasli diina maɓɓe kan, ko diina mahii ka e hoore fenaande. Hiɓe jogii ton finde goo no wi'ee at-taqiyya maa at-tughya. Bi maanaa, si a arii a tawii yimɓe, ko ɓe faalaa kon waɗan ɓe ɗun, hay si ɗun no lunndii an ko fiɓuɗaa kon. Waɗ ɗun haa hettaa ko faalaɗaa kon e juuɗe maɓɓe. Imma hettaa ɓe kamɓe, maa hettaa ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Ko nden finde ɓe woni e ɗaynirde wano mawɓe meɗen ɗaynira yimɓe goo, ɓe ara ɓe inna meɗen teddini on, menen meɗen jaɓi laawol mon ngol, menen doo ko en gooto, menen men yiɗaa yeddude mawɓe ɓen, ko men tawri mawɓe ɓen fenaande, fentaande kadi. Ko honɗun waɗi? Ko honno teddinirtaa goɗɗo, yennaa mo o ɓuri yiɗude, mo o ɓuri teddinde, innaa hiɗa teddini mo? Teddinaa mawɗo Fuuta, yennaa Abubakri, yennaa Omar, yennaa Usmaan. Mawɗo Fuuta Jalo yahoowo ka Tummbere Buruure waroya ton mboddi. Inna mi yottanike Abubakri Siddiqi. Inna hiɗa teddini on ɗon, yenna Abubakri Siddiqi. Ko ɓay o anndaa tun, si naa ɗun o wi'ayno ko a dugulaa. Ko goonga, mawɓe men ɓen no haani teddineede, kono pellet sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen e neeniraaɓe men ɓen, sonnaaɓe sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen, ko ɓen ɓuri hanndude e teddungal tawo. Mo yawike ɓen ɗon, ko honɗun nafata ko o teddinte an, maa ko o teddinta mawɓe maa? Ngal teddungal maɓɓe no wa'i wa teddungal ko nanngoowo liƴƴi teddinta linngii, taƴa kucun teewu, waɗa ka ndolinwal buganoo linngii ngin. Ngii sikka ɗun ɗoo ko teddungal ko neldaari. Ko faale ittingol ngii kooƴe, annda ko faale ittirgol ngii kooƴe. Ko non woni teddungal maɓɓe ngal. Wallaahi, ko mboddi, ko fintoori, ko biidaane, ko billal wonaa e ne'eede. Jooni non ɓee ɗoo, hiɓe jogii defte ɓooyuɗe. Ko wonɗen e wowlude ɗoo ko fow ko ka defte maɓɓe woni ko ittuɗen, wonaa ndema ko tooñugol ɓe dey. Ɓe jogii deftere goo, deftere moolanaande penaale ko woni e mayre kon ko Alla tun anndi no ɗun foti, no wi'ee Al-Kaafi lil Kulayni. Hinde waɗaa sharhuuji buy Usulul Kaafi, ɓe jogii deftere nde goo wi'ee Al Intisaar, nden ɗon ko lil Hurril Aamili, karamokoojo maɓɓe, wawɗo fenaande moolanaande woni ko wallifii nde. Hiɓe jogii deftere goo no wi'ee Al Istibsaar, nden ɗon ko Abu Jafar Muhammad ibn Hasan At-Tusi woni ko wallifii nde. Ɓe jogii no deftere no wi'ee Al Anwaru Al Bahiyya, nden ɗon ko wi'eteeɗo Al Qummi woni ko walli. Ɓe jogii defte ɗuuɗuɗe. Ko waɗi kamɓe mooɓindirgol ko mooɓindiri woo ɗun wonaa ella. Ɓe jogiiɓe woni aren ko tigi tigi ko honno ɓe ɓuri fiɓude. Ko tawata enen e maɓɓe wonaa hay en awdi wootiri, wonaa en binndeere wootere, en fewtaa nokku goo. Laawol kisal ko laawol So en arii telen Allah subhanahu wa ta'ala e manngu makko ngun e teddungal makko ngal, hiɓe tabintini e defte maɓɓe innde Allah no yiita goɗɗun ko o anndaano law, ko wi'etee kon albadaa'a. No defi ɓe ɗun piiji ɗiɗi, wi'ugol Allah o anndutu, e hari o anndaa ɗun, kono o anndutu. Aranun ɗun, hiɓe fiɓi wonde kamɓe almaamiiɓe maɓɓe ɓen 11 maa 12, ɓen no anndi ko firni, hiɓe anndi ko ka woni ka Lawhil Mahfuuz, hiɓe anndi ko wannoo kon law, e ko waɗoyta kon, e ko woni e waɗde kon, hay huunde alaa ko wirnanii ɓe kamɓe, ɓe alaa ko wirnii, hiɓe anndi fow. Jooni non ɓe innay kamɓe kala almaamiijo fewndiiɗo ɗon, o toɗɗoto ko hombo lontotoo mo si o feƴƴii. Goɗɗo e maɓɓe non toɗɗoyii ɗon goɗɗo inni si feƴƴii e an min haray ko oo ɗoo lontotoo mi, ko oo ɗoo jogoto ɗon e muuɗum haray. Maanaa muuɗum ko kanko attotoo mayde si oo ɗaa mo o wi'i lontoto si lonto. Ɗun yi'ay non on mo o wi'i ko on lontotoo mo on attii mo mayde. Ɓe heɓi ɗoo, ɓe heɓi ɗoo jiɓayee. Ko imma ɓe inna jaka ko wi'aa kon ɓee no anndi ko wirnii, ɓe anndaa ko wirnii. Si mo anndunoo ko wirnii, o wi'ataano ko oo ɗoo lontotoo mo, himo anndi ko oo ɗoo attotoo mo mayde. Ɓe tawi fii danndugol on ɗon yo o wonu ko kanko falji, ɓe naɓi faljere nden ka Alla. Ɓe inni, "Bada lillahi min amri haada." Feeñanii Alla e fiyaake oo ɗoo ko feeñaano law. Maanaa, Alla hari ko ɗun ɗoo o eɓɓi, kono jaka hari o anndaa ko oo ɗoo attotoo mayde, jooni non kono o itti e on ɗon, jooni o watti e oo ɗoo. Telen ka Alla, ɗon ko senngo goo, ko wi'etee kon albadaa. Senngo ɗimmo ngon, woɓɓe e maɓɓe, naa ɓe fow, kono no woodi e maɓɓe fiɓuɓe wonde wonaa Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallama hanndunoo e neleede nden, wonaa e makko Jibril imminanoo. Ko e Ali. Jibril ari faytindiri hakkunde Nelaaɗo e Ali. O ƴetti nelal ngal, o jonni Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Alla inni, "Eh, ndaari ko gerɗaa. Mi wonaa e o mi imminno." O wi, "Eɓe, mi falti." Alla inni, "Awa gasi jooni ko artike makko jooni yo ƴettu." O ƴettiri nelal ngal artike woo. Telen ɗon, hino woodi maɓɓe fiɓɓe ɗun, no windi kadi ka defte maɓɓe hooreeje ɗen. E si en arii ka Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, si en ndaarii defte maɓɓe ɓurɗe ɗuuɗude ɗen, hiɓe tabintinani Nelaaɗo nulal, kono si on ndaarii, on taway ngal nulal ɗon fow ko kurkanagol Ali, tabintinnangol Ali waliyaagal makko ngal. En alaa naatude e detaaji ɗin. Kono taway tigi tigi on, ko faamotoo kon ko wonde Nelaaɗo ko arnoo tigi ko ɓanginangol jamaa on wonde ko yo ɓe jokku Ali. E no yehi haa hiɓe wi'oyi wonde ɓay Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o yiidii e Aisha e Hafsa e mbalndi. hay si o naatay aljanna, ɓe raɗaaki o naatugol aljanna goy. Kono non, awra mo o yiidirnoo e ɓen ɗon on, on ɗon ittete naɓiree ka yiite to, haray ko goɗɗum goo, no so o lontinante maa no gerda ton, kono on ɗon awra, on ɗon kan, o yahataa ka aljanna. No woodi e maɓɓe fiɓɓe ɗum, hay si naa ɓe fow. Si en arii ka Alqur'aan, hiɓe tabintinni. Ɗaɓan ɓe ari ɓe yeddondiri, kono ɓurɓe ɗuuɗude ɓen ɓe tabintinni wonde Alqur'aana on no woodi ko ɗuytaa e mun, no woodi ko ɓeydaa e muuɗum. Haa hiɓe jogii deftere wi'eteende Faslu, honno nde giti? القول الفصل في إثبات تحريف كتاب رب الأرباب. Honno? Non, non, no woodi ko manki ton ka fuɗɗoode innde. Almuhim, oɗo Ni'matullahi al-Jazairi, himo tabintinni e deftere makko, e defte goɗɗe goo, Al-Kafi tigi lil Kulayni, hiɓe tabintinni addi riwaayaaji wonde Alqur'aana on no woodi ko ɗuytaa nder ton, wano Aayatul Wilaaya, e aayeeje goɗɗe goo ka tawata no tabintinnanaa wonde julɓe ɓen no haani iwtirgol ɓaawo Ali, ko kanko haannoo lontaade ɗum, ɓe waɗi ɗum ka defte maɓɓe, hooloraaɗe wonde sahaaba ɓen montuno ɗum ɗon ɓaawo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam faatike. Honno deftere nden wiyetee, wallahu musta'an. Telen ka Alqur'aan, hiɓe fiɓi wonde hiɓe mari Alqur'aana goɗɗo goo, ɓe inni hay gooto alaa hunjiiɗo Alqur'aanaare sellunde nden sinaa Ali. Ko nden ɗon woni Jibril fituno mo kanko, o windi nde, hiɓe inna nde Mushaful Fatimi, ko kanko tun mari nden Alqur'aanaare timmunde. Hiɓe addi mo ɗuuɗugol mayre on, no gasa si nde eɓɓindiraama e nde Alqur'aanaare wonde ɗoo, nde fotay wano nde ɗoo ko ɓadotoo laabi tati. Ɓe inni wo almaamiijo maɓɓe sakkitoo ɗon, Al-Mahdi al-Muntazar, alladhi lan ya'tiya abadan. On Mahdiijo maɓɓe hino suuɗodi e mayre ka Sirdab. O yaltidoyay e nden ɗon, ko nden ɗon gollitirtee, kono ɓe inni si tawii moƴƴuru alaa, ko bondu ndun tuggetee haa tuma moƴƴuru heɓi woo. Ɓe inni yo ndee ɗoo yo nde joge ɗoo taho. Annata ndan haa tuma haqiiqaare nden nde aroy. Ko ɗun so faniila. Ɗon yo yii Shi'aajo no jooɗii kañum tun no hucci no jannga Alqur'aan. Haray on neeɓi, ɓe jogii defte janngetee, ko yi'ataa ɓe jogii Qur'aana ɓe jannga muk. Ko ɓe janngirta Alqur'aan, ko ɗaɓɓutugol ton ko ɓe yuwira. Wano enen jooni goɗɗo ndaarata wano Biibul on, Tawraata e Linjiila, ndaara ton ko ɓe feni kon, e ko ɓe suuɗi ton sifaaji Nelaaɗo, ko ɓe suuɗi goonga ton, fii no fensitira ɗun ɗon, anndina ɓe wonde ɗun ɗoo, aa, nokku, no ka deftere mooɗon, seede mun no nokku kaari, fii Nelaaɗo no ton. Ko ɓurɓe ɗuuɗude ɓen e maɓɓe, ko ɗun ɓe janngirta Alqur'aan, ko fii ɗaɓɓugol no yuwira yimɓe sunna ɓen. Amma ka sahaabaaɓe Nelaaɗo, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, hiɓe jogii riwaayaaji. Hiɓe wi'i e riwaaya goɗɗo goo, ɓaawo Nelaaɗo faatike, irtadda annaasu, ɓe wini annaasu, wo yimɓe ɓen yalti diina, yalti, irtidaad ko yaltugol e diina kan few, sorti e diina kan, haa heddii tato. Laawol kisal ko laawol Ko hawnii kon, peewal e ɓantal. Ɓen tato ɓe ɓe linti ɗon, ɓe lintaali Ali, ɓe lintaali Alhasan, ɓe lintaali Alhuseyn, ɓe lintaali Fatima. Mi anndaa ɓen ɗon ko e yimɓe ɓe jeyaa, kaa ko e yaltunooɓe diina ɓen ɓe jeyaa. Riwaaya goo wi'i ko ɓe nayo luttutunoo. Riwaaya goo wi'i ko ɓe njeɗɗo, ko on ɗon riwaaya ɓuri ɗuɗɗinde. Ɗun ɗoo no winndi ka defte maɓɓe goy. Saban hiɓe konti no jeyanoo e attinooɓe yaltugol ka diina few, wonti heeferɓe laaɓɓe pos, tawi sinda alyahuudu, sinda annasaara, sinda mushrikiina en, Abu Bakr e Omar e Usmaan. Hiɓe waɗi yennugol ɓen ɗon e huɗugol ɓe, ɗun ko e dewe ɓurɗe mawnude ɗen. Karamokooɓe maɓɓe few wonɓe fewndo ɗoo goy, ko hawnii kon, Husaa ñooge wonɗe ka men ɗoo ɗen, Shi'aaɓe wi'uɓe wara ko wowluɓe ngal ɗenngal ñoogeeji wonɓe ɗoo ɓen, ɓe inna non non menen, men yennataa Usmaan, men yennataa Abubakri, men yennataa Umar. Hooreeɓe maɓɓe ɓen, hara ko Arabuɓe kadi, woɓɓe goo ko jeyaaɓe Kuwait, woɓɓe goo ko jeyaaɓe Bahrain, woɓɓe goo, hiɓe waɗa khutbaaji, vidéoji no yaltina. Hiɓe inna, "La'natullahi ala Abi Bakr, la'natullahi ala Umar, la'natullahi ala fulan, la'natullahi ala Aisha. Ya Aisha, ya zaniya." Hara sifa ɗin konnguɗi, ɓe no yaltina vidéoji, hara ɓe watta bajju, kamɓe ɗum wurin na, wurin ɗum kamɓe ɓe suuɗa ɗum. Ɓee ɗoo bulawuɓe ɗoo, ɓe wi'a kamɓe ɗum wowlataake. E hiɓe konti wonde neene men Aisha e neene men Hafsa, ɓee ɗoo ko jeenuɓe, ko shirkuɓe, sinda Alyahuudu, sinda Annasaara. Hiɓe wi'i Ali o artoyay, o wuuritay, o ara, o wurnita ɓee ɗoo, o piya ɓe ko waɗɗo zinaa wattee kon, o panda ɓe kadi, o fempa ɓe e leɗɗe haa ɓe maaya. Julɓe Allah, si tawii Allah no yiɗi Nelaaɗo, jooni ƴetten enen hakkunde meɗen, an e giɗo maa, si tawii Allah no yiɗiri Nelaaɗo nii, Allah, rewɓe aduna on e ɗuuɗude, tawa ko laaɓuɓe, rentiiɓe, hiwɓe hoore mum, moƴƴuɓe, feewuɓe, hulooɓe Allah, ɗoftotooɓe. Rewɓe aduna ɓen e ɗuuɗude, Allah ronka ƴettande Nelaaɗo goɗɗo e ɓen, tawa ko rewɓe soɓuɓe, waɗooɓe zina, tuuninooɓe danki ndaɗɗudi makko ndin, waɗooɓe sifa ɗin, tawa ko ɗon Allah suɓantoo mo kanko. Ko giggol honɗun non? Allah suɓanoo Nelaaɗo, sahaabaaɓe ɓurɓe ɓattaade mo, wonɓe esiraaɓe makko, ɓe o ƴetti ɓiɓɓe mum, e ɓe o ƴetti geɗalɓe muuɗum, e ɓe o okki geɗalɓe makko, tawa ko janfotooɓe, ko bonɓe, ko yaltoyooɓe ka diina, bonna diina makko kan, haɓa diina makko kan, tawa ko ɓen Allah ɓannata takko makko, waɗa esiraaɓe makko. Wi'ee Allah no yiɗi mo, hay an a wattaa ɗum. Wallahi, min mi waɗantaa ɗum giɗo an. Miɗo anndi an kadi a waɗantaa ɗum giɗo ma. Ayyu diinin haadha? Ko diina honka non? Wallahi, si tawii Abubakr, Omar, Usmaan, Ali, e ɓen waaɓe no ɓen ɗon wa'i, si tawii ɓen wonaa e diina selluka wonnoo, haray diina ko khuraafa, ko fenaande, haray diina alaa. Idan, ko ɓe fiɓi kon no hulɓinii. O nikaahul mut'a, on anndi so on yiɗii diina, diinaaji fenaandeeji no heɓa yimɓe heña. Yimɓe ɓen hannde no yiɗi sama kala wii haa feƴƴiti. No yiɗi wi'ugol ella alaa e ɗum. Ella alaa, ella alaa, ella alaa. Diina ka tawata a waɗay ko faalaɗaa o, ɓe yeeto ma, si a waɗi huunde kadi, haray bakkatuuji ɗin fof montike. Ɗum no wela yimɓe ɓen hannde. Diinaaji goo no woodi e leydi takko men ɗoo, mi alaa e jammutude. Woɓɓe goo yaltuno ton no inne, ɓe inniti al-mustarshiduuna wal mustarshidaatu. Honno woni haaju maɓɓe? Ceernoojo maɓɓe on inni jooni kanko ko o yi'i kon, ko ndaarugol sukaaɓe ɓurɓe ɓe duuɓi 15 haa ɓe duuɓi 35. E jiwɓe kadi wano non, ɓe ɓorno daneeji, ɓe jooɗoo, ɓe yaha nokku ngootun e jantagol innde Alla, o jonni ɓe no ɓe jantora innde Alla, ko ɗon ɓe hiirata, awa ɓe jokka ɗun. Tawi ko jiwɓe labbaaɓe, sukaaɓe labbaaɓe tun, ko ɓen ɗun woni e ukkondirde. Ɓe waɗɗo mustarshid e mustarshidaat, ɗon wi'ugol lebbi 6, tawi jiwɓe ɓen fof mo ɓe ƴetti reedu. Kono ɗun kumbuno on tumaati telen 82, 83, 84, 85, ko mi wonno e ndin leydi. Laawol kisal, laawol peewal e ɓantal. E miɗo anndi kadi ko ka quartier ka mi wonno ɗon, ko ɗon ɓe ɓurnoo ɗuuɗude. Seedee si innaama huunde, e ella alaa e muuɗum, on taway yettesooɓe ɓen ɓe ɗuuɗay to moƴƴi non. Nde wonnoo o Shi'a, o mut'a, ko wiyetee nikahul mut'a, yaani gorko tun e debbo ɓe haaldugol ɓe fotta jooni hara jombindiren e nder o jemma ɗoo. Ella alaa jooni ko jelu waɗantaa mi ten on, mi waɗanten e 10 000 francs. Bismilla. Ɓay no woodi e riwaayaa joo waɗaa sharti wonde ko bee mawɓe jiwo on annda. Ko woni tun naa yo forsu jiwo on. Julɓe Allah, ko honɗun senndi ɗun ɗon e njaatigiyaagal ngal? Huunde ko senndi ɗun ɗon alaa. On anndi ɗun ɗon no wela yettesooɓe ɓen, haa? Ka yaaɗa o, on tino acci ɓeyngu mun nga, o yahi nokku goo. Oy na, bisimilla ɗon, haray ndaarane lan ɗon ɗon ɓeyngu ɗoo, ko balɗe tati woni wonde ɗoo, ndaare mo min jomba ɗoo balɗe tati. Diinaaji khuraafaatji ɗin ɗi heɓa yimɓe heña. Ko yimɓe ɓen woni yiɗaa ko keeraneede, hee, ɗun ɗoo wi'ataake, ɗun ɗoo wattaake, ɗun ɗoo no harmi, ɗun ɗoo ndaarataake, ɗun ɗoo ñaamataake, ɗun ɗoo wattaake. Hee, ɓee ko sat, ɓee ko exigeant ɓe haa feƴƴiti, ko intégriste ɓe nii, ɓee ko ɗumani ɗun, kamɓe ɗun ka diina, ɗun ɓe satti ɗun haa feƴƴiti. Hee, diina ka ka ɓernde ɗoo, hee, wota en tampi hoore men, Alla ko yurmeteeɗo, ko ɗun welata yimɓe ɓen, ko ɗun wasi yimɓe no ukko e o Shi'a ngal, Shi'ayaagal, e laawi goɗɗi goo ɗi annduɗen, fayda ko turubul ibaahiya, ko laawi daginɗi piiji ɗin fow. Haray ɓee ɗoo, mo jokkii ɓe, haray o yeeyii diina makko kan, miɗo tanƴinii, si o lutti e mun, haray o yeeyii hay aljanna makko. Jooni non, hiɓe ardi e o muulu meeleyaagal, faaminkinnagol, kañun yeddaa mawɓe ɓen. A yeddaa mawɓe ɓen, mawɓe ɓen no teddini Nelaaɗo e sonnaaɓe mun ɓen e geɗalɓe mun ɓen e ɗum. An hiya yennude ɓen ɗon fow, inna ya teddini ɓe. Wi'a ya jokki ko tawnoɗaa mawɓe maa kon, wonaa fenaande non. A tawno mawɓe maa ɓen, a tawno mawɓe maa ɓen, si ɓe salligoto, ɓe lootay koyngal ngal. An wi'a ko ya maski koyngal ngal. Inna yiɗa ko diina wota won ɗon. A tawno mawɓe maa ɓen hiɓe sujja ka leydi. An ɗaɓɓa goɗɗum e turba Husayniya tawa ko ɗon sujjata. Inna ko laawol gootol won ɗon. E goɗɗi goo, e goɗɗi goo, e ko ɓe fiɓi kon no ɗuuɗi. Hiɓe fiɓi ko wi'etee raja'a, hiɓe fiɓi piɓule hulɓiniiɗe ɗe tawata enen e maɓɓe telen ɗon wonaa en gootum. Sa en arii wano ka juulugol, kamɓe wagutu alaa, ko fewndo faalɗaa o juula. Ko diina pagaayi, diina samakala, diina mbeleeɗe. Ko ɗum ɓe ndaari, ɓe tawi leydi ka kan ɗon diina ɓuri ɗuuɗude ɗon aduna Alla on fow, ko ɗon ɓuri jogaade fattu. Hay ka heeferɓe ɓen. Ko waɗi? Ko ko huunde batindiraande e diina. Ɓay ɓe inni wo mo wi'aali, o ɓe askintinni e almaamiijo maɓɓe goo, Abu Jafar. Ɓe inni wo ɓe lanndike mo, ko honɗum wi'uɗaa e nikaahul mut'a? Ɓe inni, "Man lam yatamatta fa laysa minna." Mo waɗaali nikaahul mut'a, hara e men jeydaaka. Ko ɗum woni diina. Sabu nikaahul mut'a daginano ka fuɗɗoode Lislaam, harmina, dagintinna, ñande Khaybara harmina haa pooma. Ɗum non ko Ali tigi fillii ɗum. Ali radiyallahu ta'ala anhu, hadis makko selluɗo ken, wonde Nelaaɗo harmini nikaahul mut'a e teewu babbi humru, luhumi al humru, kañum e hariir wonande worɓe ɓen, e kaŋŋe wonande worɓe ɓen, o harmini ɗum ñande Khaybara uddita. Kono ɓe inni faale suuɗay ayiibe. Ka raɓɓiɗi ɗon, miɗo rentina musiɓɓe ɓen fof nde fedde ɗoo. Qawmun iza urifu turiku, wa iza turiku afsadu. Ko yimɓe ɓe tawata si a anndii tigi tigi ko woni nder e maɓɓe ka finnde, a dogay fottitoɗaa ɓe few fow accitay ɓe. Kono si ɓe tertaama, ko min ni kon hiɓe wa'i wa ndowru faggo, ɓe bonnay. Hiɓe jogii moyenji, ɓe jogii jawle ko ɓe ɗaynira yimɓe goo. Ɓe ɗaynira yimɓe ɓen jonnugol ɓe bursi yaha Iran, maa yaha Liban, maa yaha Suuriya fewndo ko gere alaa ton, maa yaha Irak. Yimɓe men ɓen no yiɗi yaltugol, yo wonu kaari yahii janngoygol, kaari yaltii, fow no faalaa yaltugol ka leydi ɗoo, ka on tigi yaari woo. Ko ɗayne, haray julɓe Alla no ɗuuɗi, ko wowletee kon ton no ɗuuɗi e fii maɓɓe, haa ko mi sappoto tun mi anndintinna en wonde haray ko yo rento nde fedde, e hiɓe ka men ɗoo, ɓe arii ka men ɗoo, ɓe implantike ɗoo, ɓe fuɗii ɗoo. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓen e maɓɓe ko e ngol leñol men ɗoo wowlooɓe ka haala an ɗoo ɓuri ɗuuɗude. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓen e maɓɓe kadi ko ka leydi amen Telimele ton, ko ton ɓe jeyra. Ko e maɓɓe ɗen, ko ɓuri ɗuuɗude ko Telimile e Pita. Ɓe ari ɓe waɗi coalition, maanaa haaldi fotti hakkunde maɓɓe e suufiyankooɓe ɓen, wonde haray ko kamɓe woni gootum contre wahaabiyankooɓe ɓen. Ay ɓe ar ɓe taw leydi ndin ɗoo no jogaa. Senngo goo, yimɓe sunna ɓen no jogii satti ken. Oya tere luttuɗo, mawɓe meɗen ɓen no jogii. Ɓe tawi ko mawɓe ɓen weli ɗaynude. Ɓay ko ɓen non woni anndaaɓe. No jeyanoo e mawɓe meɗen anndunooɓe ɓe, yo Allah yurmo ɓe, yaafoo ɓe, Alhaji Shuaybu, rahmatullahi alayhi. Alhaji Shuaybu no anndunoo ɓe. Siyaajo goo arno ɗon, miɗo anndi mo, mi alaa wolde innde makko nden. O ari ɗon, o muulu meele ni, min Alhaji Shuaybu no yiɗnoo mi haa non no teddini mi kadi, moƴƴi non. Ɓe maakanayno lan, ɓe maaki Cheikh Mouhamadou Wuri. Laɓoy mon koy no weli, jankoy mon koy no weli, kono accee seŋen koy ka falahoy amen kikkoy. Naange amen ngen menen no mutude, onon nge mon ngen no fuɗude, men maraa feere fii wota naange mon ngen fuɗu. Kono ta on accu ko woni e mutude fuɗina, mutina ko woni e fuɗude. Shaahidu on shi'aajo ari ka maɓɓe, e mo jogii jikiri wi Mawlana ngi. Annda non hiɓe anndi fii makko. O wowli ɗon, o manti fii laawol Cheikh Ahmad Tijjaani, o wowli fii mawɓe ɓen e ɓure yimɓe Fuuta, waliyaaɓe, ɗun ɗoo e ɗun ɗoo. Ɓe inni ko o ƴetti non aybingol ɓe wahaabiyankooɓe, ɓe arii ɗoo, ɓe haɓɓitike ɗoo, ko bonnutugol ko tawruɗen mawɓe men ɓen kon, adda laawol kesol, ɗun ɗoo e ɗun ɗoo. O wowli haa ɓernde makko ɓutti. Ɓaawo o gayni, ɓe inni, "Min miɗo anndi ko onon woni homɓe. Waasere needi ɓee ɗaa nden no ɓuranimmi needi maa ndin. Ko waɗi menen e ɓee too ka men sertoyta ka calɗi, enen non ko binndeere woni en kafa. Ko woɓɓe goo ɗaynoton, min wonaa min, min miɗo janngi, miɗo anndi ko onon woni homɓe. Mi faalaaka on aduna." Laawol kisal ko laawol Haray, peewal e ɓantal. Musiɓɓe julɓe tedduɓe heɗitiiɓe e radio Laawol Kisal fewndo ko ɗoo mon e dartaade fewndo ɓay haray no woodi woɓɓe goo jogiiɓe lannde. Nden fedde ko en watta yiila e mayre, wota en jonnuɓe geɗal ɓe men ɓen. Imam Malik lanndaama fii ɓee. Ko honno yiiɗaa e ɓee? Imam Malik o maaki no winndi e defte, na wonde makko min woni e fefindaade wonno Imam Malik ko wowlaa dey. Imam Malik maaki ɓee ɗoo kanko ko o yi'i kon, ko o janngi kon e maɓɓe, ko o wuuridi e maɓɓe kon, ɓee ɗoo si ɓe hirsii haanaa julɗo haanaa ñaamude. Ɓee ɗoo si ɓe maayii julɗo haanaa ɓe juulude. Si ɓe feƴƴii waɗaama imaamu goɗɗo haanaa juulugol ɓaawo maɓɓe. Haanaa ka resugol rewɓe maɓɓe ɓen, haanaa resingol worɓe maɓɓe ɓen rewɓe men ɓen. Ɗun ko konngol Imam Malik. Wonaa ɓe gonno ɓe ni Imam Malik. Ɓeydi o Imam Malik golle mun ɗun ko golle ko yimɓe Annabi Luutu waɗaynoo kon. Hande ko ɗon hatte yennugol ka. Wo ko o waɗaynooɗo ko yimɓe Annabi Luutu, maa ko o wattenooɗo kanko ko yimɓe Annabi Luutu waɗindiraynoo kon. E tedduɓe men ɓen fow ko jaasuɓe ka maɓɓe. Bal, hiɓe jogii riwayaaji, wano ka Usulu Kaafi, e Usulu Shiya, e Wasaa'ilu Shiya, hiɓe jogii ton riwayaaji wiiɗi, wo ɓe lanndii almaamiijo maɓɓe goo, ene ko honɗun yiiɗon e ɓee wi'itiiɓe ko julɓe goo ɓe tawata wonaa ɓe Shiya? Wo on wi'uɓe ɓen ɗon fof ko ɓe ɓiɓɓe zina, ko ɓe fof ko ɓe fattuɓe. Yaani enen fof kon konti ko en fattuɓe, en fof ko en naatooɓe yiite. Hiɓe wi'i wo wargol naasiba, ɓe wi'no nawaasib. Wo wargol goɗɗo e meɗen enen naasiba en kala mo wonaa Shi'aajo, wargol on ɗon no jogii baraaji ɓuri wargol alyahuudaajo maa wargol annasaaraajo. Wallaahi no ka defte maɓɓe. Haray ko yo en rento e ɓee ɗoo, en torike Allah, yo Allah dandu en bone maɓɓe. Ɓe Allah muuyi fewnugol ɓe, yo Allah fewnu ɓe. Ɓe Alla muuyaa fewnugol ɓen, yo Alla ittu doole ko ɓe mari kon fow. Yo Alla dandu en boneeji maɓɓe ɗin. Haray ko ɗon wonɗen e daraade e nden yewtere ɗon. Haray ko yo fow wattan yila. Mawɓe ɓe, hannde naa wowluɓe ɓen fof ko heɗantee. Wonaa ko wowlaa kon fof woni goonga. Wonaa wowluɓe ɓen fof woni wowlande Alla subhanahu wa ta'ala. Fenooɓe ɓen ɗuuɗi, e alhaaliiji ɗin fow jillondiri. En torike Alla yo Alla hawnu en ko woni sawaaba kon. Wa jazakumullahu khayran. Haray ɗen waawi jontugol micro on, musiɓɓe heɗitiiɓe ɓen, si tawii lannde no woodi, e nder waktu men luttuɗo on, waɗen lannde ɗen. Wa jazakumullahu khayran, Cheikh Abdallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, docteur. Machallah. E mi weltanike Allah subhanahu wa ta'ala on taguɗo men, tawi men tawdete ngol leñol ɗo, tawa ɗon jeyaa e sifa, e jeyaa e amen. E min torike Allah yo Allah waɗan ɗum ɓeydu on hisinde. O acca on karamokooɓe jokkuɓe ɓen fii ɗum ɗo fow. E o faamina jama on, o waɗa ɓe yimɓe nanayɓe, ƴetta ko ɓuri kon moƴƴude e konnguɗi, hara o waɗaali en e yimɓe jentotooɓe, waɗa kolli juuɗe mum ɗin ko noppi mum, wi'a ɗum ɗo ko konnguɗi aranɓe. Amin ya Allah. Haray docteur, adi min fuɗɗa uttande jama on ɗo lanndure ɗen, haray miɗen faala e jeejude on, yo wasiyano en karamokooɓe sunna jogitiiɓe ɓen duɗe, ko paykoy koy wonaa hunjineede, e wallitagol mawɓe paykoy koy, fii ƴettugol paykoy koy ko duɗe, e marɓe ɓen jawle, yo ƴettu jawle mum ɗen, finansa duɗe ɗen, fii yo paykoy koy ta yeebo. Ɓaa hannde ɓe iwray woni ko mawɓe ɓen, ɓe arda ko sonnaaɓe ɓen e paykoy koy, ɓaa ɗum ɗon kadi no weli ɗaynude. Haray miɗen tori on, yo on ɓeydu e wallude fii ɗum ɗon kadi. Naam. Haray jamaa jentiiɗo on ɗo fow weltanaa kadi fota fota. Haray ɗo e min udditande jamaa on lanndule ɗen, haray miɗen tori on yo wasiyano en jamaa on fii ɗum ɗon, docteur. Naam. On jaaraama, min weltike moƴƴi. Haray ko huunde e haanunde, no jeyaa e ko maapin en fewndo ɗoo, ne'ugol sayɓe ɓen. Ko waɗi ne'ugol sayɓe ɓen fewndo ɗoo welaaki, piiji addaaɗi fii ko bonna haqqille paykun, jokkina kun puyndan, no ɗuuɗi haa feƴƴiti. Fodde latugol ɗee balonje, e foddagol bii, e ndaarugol filmuuji bonɗi, e clubji ɗin, e tawti non ɗi feddeeji majjuɗi, haray ɗum no huuɓiti hannde paykoy koy, ɓe faalaaka jannde fow. Wonaa janngol ka écoleji française, wonaa janngol ka anglais, wonaa janngugol ka diina. Ko welata ɓe o ko puyndan e tamakala, ndaarugol filmuuji e ndaarugol piiji tamakalaaji. Ɗon non, kala ɗaɓɓirɗo peewal, hara naa Alqur'aana e Sunna o ɗaɓɓiri peewal, ko goɗɗum ngo o heɓoyta wonaa peewal few. Peewal ngal e hoddiro Alla, ko o waɗi sabu mun laawol mun ngol, ko deftere makko nden kanko Alla e sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Haray duɗe ɗen, Alla waɗi hiɗe, ɗe sincaama, hiɗe ɗuuɗi. Hiɗe ɗuuɗude ɗum, yo Alla ɓeydude, yo Alla ɗuɗɗinde. Ko ɗum goɗɗo wonɗo e sabotude critique no ɗee duɗe no ɗuuɗi. Heen ɗaw duɗal no woodi, min ene duɗe ɗen e baarji ɗin fewndo ɗoo Konaakiri, ko honno ɓuri ɗuuɗude? Ko tawi alaa ko waɗa sinaa fankugol. E duɗe ɗen ɗe wallitike moƴƴi, ɓay ado duuɓi 15 maa duuɓi 20. Si a lanndanooma ɗoo hunjiiɓe Qur'aana, hara ko hunjorɓe tajwiid, a heɓataano yimɓe buy goy. Si a lanndanooma ɗoo, yaa heɓu hunjorɗo riwaayaaji ɗiɗi, Hafs e Warsh, a heɓataano buy goy. Kono hannde hay si ko Konaakiri ɗoo tun, si a lanndaama ɗoo, a addu ɗoo jooni wuluure hunjiiɓe Alqur'aana, a riwaaya gooto, a heɓay ɓuri wuluure. Si a lanndaama ɗoo hunjorɓe riwaayaaji ɗiɗi, a heɓay ko fanɗi woo teemeɗɗe. Ɗum ɗoo ko yettude Alla. No ɗuyti crimeji ɗin, no ɗuyti boneeji ɗin. Pellet, en wi'ataa hunjiiɓe Qur'aana ɓen ko ɓe reenaaɓe, ɓe faljataa, ɓe wattaa bakkatuuji, ɓe wattaa ko boni. No woodi ɓe Alla jarribotoo. Kono non, peewal ngal ko telen ka maɓɓe ɓuri ɗuuɗirde. Haray ɓen ɗon e jokkuɓe dorog, e beere, e sama kala e puyndan, ɓen ɗon wonaa ɓe gootum. E haray hiɗen toroo musiɓɓe meɗen ɓe Alla yanñani arsike ɓen, marɓe jawle ɓen, yo ɓe ɓeydu wakkilanaade en piiji ndan. Darnugol markazuuji, centreji, ka geɗalɓe men ɓen ne'ee, ɓe jannga Alqur'aana, ɓe jannga gannde goɗɗe goo. Tawa ko nder ton ɓe wonata, hiɓe e nder kuuru. Tawa karamoko maɓɓe e aynuɓe ɓen e wonɓe ɓe ne'ude ɓen no anndi ko honɗum ɓe woni e ndaarude, ko honɗum ɓe woni e wowlude, ko kamɓe e homɓe wondi ɓe ukkondiraa e jamaawi ndin fow. Ɗum ɗon heɗike wo, si tawii ɓe Alla yanñani arsike ɓen ɓe wallitike. Yo ɓe wallito ɗum ɗon, ko go'o e ko faalaɗen kon yo ɓe waɗu. Ɗimmun ɗum, yo ɓe to ɓe tammbitano en ɗi ekkolji franco-arabe. Yimɓe ɓen saboti ekkolji franco-arabe ɗin, kono wallaahi, no wayi wo, no wayi école franco-arabe, janngugol ton no ɓuri janngugol ka français simple tun. E hoore si tawii ɗin tammbitaama, hiɗi waawi jouer rôle ɓuri ko écoleji française ɗin tun ko woni e waɗde kon. Ɓay no woodi ɗoo yaltuɓe, tawa hiɓe kelɗi, e woɓɓe goo waɗi droit, woɓɓe goo waɗi économie, woɓɓe goo waɗi e nokkeeli buy, tawa ko ka écoleji franco-arabe ko ton ɓe yalti. Si tawii ɗi tammbitaama, ɗi ne'aama, ɗi dankaama, kelɗuɓe waɗaama e mun, jannginaama, yoɓaama ko kelɗi, wallaahi ɗi yaltinay ko kelɗi. A ƴettugol ɗoo ɓiɗɗo maa, min miɗo heɓi faljere nde mi suusaa wowlande hay gooto. Laawol kisal, ƴettugol ɓiɗɗo maa naɓa mo école française gila ka maternelle, haa ñande o gaynoy o heɓoyi diplômeji makko ɓurɗi toowude ɗin. Tawa ka tableau winndataake ɗon Allaahu, wonaa Arrasuulu, wonaa ko honno salligortee, naa honno juulirtee, wonaa honno on heɓa kulol Alla honto. Wonaa gootum, wallaahi. No ɓe walliri en e ɗum. Ko goonga, min miɗo qirritii wonde joomiraaɓe jawle goo no wakkilii wano darnugol juulirɗe, ɓe wakkilaade. Kono moƴƴingol darnoowo, juuloowo ka juulirde on, no ɓuri darnugol juulirde nden tun accita. Si a darnii juulirde nden, a jannginaali yimɓe ɓen ko honno ɓe juulirta, ɓe dankora juulirde, juulirde nden yirbay. Si a jannginii ɓe, a faaminii ɓe diina kan, kamɓe hoore maɓɓe waɗana e hoore maɓɓe juulirde. Haray hiɗen torii ɓee ɗoo marɓe jawle ɓe Alla yanñani, gooto kala yo waɗu duɗal. Waɗa markaz, darna markaz, waɗa internat, externat. Ƴetta yimɓe karamokooɓe ko janngina. Tawa ko yoɓetee kon ko seeɗa. No buy ɗoo no faalaa e ɓiɗɗo muuɗum janngu, kono ɓe maraa feere. Ko yoɓetee kon no ɗuuɗi. Ƴeewnema jooni internat 1 million, 900 000, 700 000, 600 000. Si tawii ɓe woni ko janngat ko njoɓdi jannde makko nden ka français wo, ka arabe wo, ka hunjagol wo, ka informatique wo, e ñaametee e piiji ɗin fof ko ɗon iwata. Ko bee mbuuɗi buy ittee. Tawa ɓe maraa ɓen, ɓe waawataa jannginde ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Si tawii ɓe waɗiino ɗum jooni, ɓe wakkiloo, ɓe ƴetta fayda e feccere fere on. Mberu ko Alla wurni ɓe kon, ko Alla okkoyi ɓe kon. Wallaahi no woodi waɗooɓe ɗum, hara 1% ko ɓe mari kon, si ɓe waɗii ɗum, ɓe waawi goɗɗo duuɓi tati nayi, hara ɓe fawtu kadi woɓɓe ton ɓen fow. Kono ɓay hay so mi yawana ɓe, ko ɓay wonaa min ɓe woni waɗande. Kono no fotnoo ɓe waɗa ɓuri ɗum. Ɓe maraa buy ɓen, wallaahi ko ɓen ɓuri woni e waɗde ko kelɗi ɓuri marɓe buy ɓen. Miɗo humpitii non anndi ko woni ɗoo. Ɓe maraa buy ɓen, hara ko seeɗa ɓe mari. Ɓen ko woni e wallitaade Lislaamu on. Ka Lislaamu ɗoo no ɓuri wi'eteeɓe ɗoo ɓuri kaari en alaa. Hara yo ɓe wakkilo ɓe waɗa en ɗum, ko ɗum woni ko wasiiɗen mo beberu ko mari feere kon. Sa wii non ko kamɓe tun kadi. Enen kadi etoɗen e waɗuɓe duɗe ɓen, wota ɓe waɗu duɗe ɗen tun fii ɗaɓɓirgol goɗɗum tun. Yo ɓe ndaaro no woodi woɓɓe goo hara ko alyatiimaaɓe, woɓɓe goo sonnaaɓe ɓen tawa moodi mum maayiino, ko kañum tun jogii ɓikkoy koy, woɓɓe goo hara alaa dépense, piiji goɗɗi goo, ta ɓe wii fow ko wonay feppiray wa ñiiƴe peeñe, yo taw hara fii Alla kadi no nder ton. Yo taw hara ko tawata ko gatta ko e ɓaawo mum kon, hara ko ɗum wona e waɗeede. En fow o ɓe waɗa ɓeri ko mari feere kon. So o ɓe waɗi ɓeri ko mari feere kon, wallahi, diina kan ka martay, yo Allaahu martin. Wa jazaakumullahu khayran. Wa iyyakum, docteur. Haray, musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray miɗen uttande ɗoo ɗen lande ɗen. Docteur Abi, mi uttande ɗoo ɗen atti ɗen landaade ɗoo. Haray woɓɓe no nuli ɗoo landal. Ɓe maaki, haray jaatondirno e sonnaajo, won ɓe seedi dumunde juutuɗo, ɓe faalaa jommbindirde, mawɓe jaɓaari. Mawɓe jaɓaari ɓe ƴettindira, ɓe seedi non ɓen haa ɓe ƴettani mo goɗɗo. Ɓe woni e non dumunde juutuɗo, ɓe yiitidoyi kadi, ɓe faalaa accude sonnaajo maɓɓe mo ɓe resi on, sunna e farilla, sabu on mo ɓe njaatondirno e mum fii ƴettindirgol e makko, musidal ngal jaɓaari. Ɓe gurdu gurdunni ton haa ko sakkitorum ɓe ƴetti mo, kono gila o ari ko galle ton, o ɓuttinanaa ɓe, o ɓuttinanaa sonnaajo mawɗo on. Jooni non ɓe heɗike bayaanaaji buy, ɓe tawi wonde ko ella, haray ɓe faalaa mo accutude, haray yaldi accutugol mo ngol no daggi, ɓaa ɓe heɓidii ɓiɓɓe, kaa ko wontudugol e makko ɗum ɗon, haray kon ɗum wasiiɗo, haray ɓaade jentaade gaa, haray ɓe nanaray ɗon, inchallah. Awa, on jaaraama. Ɓe jaaraama kamɓe kadi lanndagol ngol, ɓay ko tuma on tigi lanndi o, tawi on tigi lanndi o ko heewi kon haray o maapike. Ko ɗon tanƴinaa kadi haray wonde on tigi o yiltitoto. Ngal lanndal en jaabike ɗum laawi buy. Jaatondirgol e sonnaajo, bonida e makko haa gayna, yiltoo kadi jommbita mo. Wi'uɗen enen karamokooɓe ɓurɓe ɗuuɗude ɓen, ko ɓuri sellude kon e konnguɗi karamokooɓe ɓen ko wonde ɗum ɗon dagaaki. Ngol laawol gonngol ɗon ko yo ngol ferme few. Ɓee ɗoo ɓe waɗii ɗum. Ɓe addi kadi o sonnaajo, ɓe lorririi mo oya sonnaajo arano ƴettaaɗo dewgal sunna e farilla. Tewtagol mbeleeɗe wonkii faale, faale naa ko lannata. Sonna, so a jokkii ɗoo sonnaaɓe ko ɓe ɗuuɗi woo, ñannde woo a yi'ay sonnaajo mo faaloɗaa. Ñannde woo mo dojjike hino yaltude. Mari ɓoggu ngol kadi jooni hari ko ka wonɗen ɗaa. Ɓen ɗon, ko ŋacca hakke, hara ɓen ɗon ko ɓe accitu sonnaajo on. Fii wi'ugol ɓe jiidodi, ɗum wonaa dalil wonde ko ɓe kontin e hoore dewgal bonngal ngal ɗon. Yo ɓe accitu sonnaajo on, ɓe tuuba, ɓe toroo Alla yaafuyee. Ɓen ɓiɓɓe ɓe ɓe heɓidi ɗon, ɓaawo ɓe humii dewgal hakkunde maɓɓe, si boneeji arii, tawi bee goɗɗo ƴettee, ko ɓurɗo fanɗude on ƴettetee, e riiwugol asko ɓen ɗon few, ɓe wona ɓiɓɓe ɓe maraa gorol, ɓe maraa hay nokku ka ɓe bakii, ko bone moolanaaɗo, haray ɓay woni nanndi e dewgal, ɓiɓɓe ɓen ko kanko baabiraawo on, kanko jeyi, kono yo accitu sonnaajo on dey, tawee to o maaya e hoore ɗum ɗon. Yo accitu sonnaajo on, fii ɓe jiidodi, yo accitu sonnaajo on, hara ko ɗum woni ko wasiiɗen ɓe, ko ɗum woni ko ɓe haani waɗde kon, yo Allaahu jaɓan ɓe tuubuubuyee maɓɓe on, arsika ɓe kadi ko ɓuri ɗum ɗon moƴƴude e sonnaaɓe e giggol e geɗal ɓe. Arsika en enen kadi. Naam. Naam. E haray ɓe uttande ɓen teɓe ɗon Ummu Aisha. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Nala toon. Docteur ko jenti en. Hakkini no yette soɓɓe. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nala toon ko Sura Kata Belgique. Ah, nala toon. Alhamdulillahi. Ko lanndal mi yo nelaaɗo fii mum, ko woɓɓe inni lan wo, fii si woni yimɓe no gollidude ni comme société tato. Ko jooni est-ce que ɓe waawi avancindirde mbuuɗi fii yahugol hajju? Hakkiti laaɓude, mi alaa nande, mi alaa nande min. Naam, min ni? Eey. Allo, min ni? Eey. Ko woɓɓe inni la, goɓɓe neli lan ɗo, yo mi lanndano ɓe, ɓe gollidude ɗo e société ɓe yimɓe tato, ɓe inni o est-ce que no sella ko ɓe hawtita mbuuɗi? Société on ni? Société? Naam, woɓɓe no golli société. Raɓɓinɗingol wo, est-ce que ɓe waawi avancindirde mbuuɗi, goɗɗo hajjoya hikka, ɓeya ɗiɗo kadi ittoya, goɗɗo hajjoya ɗon, e ko arata yaara non haa si tawi no sella ko l'islam. Yani jooni ko ɓe kafu, maanaa mo ɓe kafa, ɓe wallina mbuuɗi, oo ɗoo yaha hajja hikka. Ɓe kafa kadi, ɓe wallina goɗɗo goo kadi hajjoya ko arata. Naam, eey. Naam. Ka dagagol no dagi. Ka dagagol no dagi, kono a anndi hajju waɗɗaaki neɗɗo mo maraa e taaga muuɗum. Tanke on tigi maraa taaga mum, ko fereeji ɗin fow e ko accana ka ɓe, acca ka ɓeynguure makko waɗɗaaki mo. O naayi on tigi wi'i jooni obligé ko ɓe mi hajjoya tun, on tigi ñawloo. O jooni non si tawii o ƴetti ko yimɓe goo wertani mo, o yahi, o hajjoyi, o artii tun, o yaltinaama ka golle maa o maayi. Naam. Ɗum waɗee honɗum? Naam, ɗon kadi ɓe nanno, mi lannditino ɗum ɗon, ɓe inni o haray si ko ɗon ɓe yaafondiri. Min, jooni de toute façon, min on haray hewtenen ngal docteur, inchallah. Ka dagagol no dagi, ella alaa no dagi, hay goɗɗo ka ñawlo o yaha o hajjoya. Ko woni farlaaki mo. Farlaaki mo ɗo o timminde fes. No dagi. So on tigi hajju, inchallah, si tawi o waɗi ko watte kon fof ka hajju, hatta hajju ngun Allah jaɓana mo ngu. Naam. Jooni haray miɗo salmina ɓen ton fof, miɗo salmina Amir on. Barakallahu fiik, Amir on ɓe takko ɗo, ɓe nani, inchallah, ɓe nana jooni. Aywa, miɗo uttande hekkitiiɓe ɓen ɗon kadi, ɓe Fatima Diallo, hasir ɓen email. Naam, wa aleykum salam. Salamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa barakatuh. On jaaraama, on alaa toon? Alhamdulillah, haray on jaaraama fota de batte anndintingol ɗum ɗo, yo Allah waɗu njoddi alijanna. Amin, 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 amin. Naam, haray ko mi faalaa lannditaade ko si tawii hino sella ka aaden jombindira e moodibbo mun laabi ɗiɗi, haray ko no mi faaliraa lanndiraade ɗum, haray ɓe jombindirii ka men ɗum ko selli ken, jooni non ɓe yalta ɓe yaha ka janandiritaaɓe wonda. Donc, tawa non si yo ɓe waawa wondude e ndin jananiri kadi, maa ɓe jombondira yeeso ɓen, est-ce que haray ɗum ɗon no sella? Ii, no sella, yani, bi maana jooni si tawii ɓe fiɓaali wonde ngala dewgal ngal ɓe jommidirnoo law ko bonngal, maanaa ɓee ɗoo ko lanndii, wo si tawii no sella ka yimɓe jommbindira laawi ɗiɗi. Hara ngala dewgal bonaali, maanaa jooni ɓe jommbindira ka men gaa no religieuse on wiiri non, ɓe okkindire gaa, ɓe jommbindira, ɓe wonda gaa, ɓe yaha non e leydi goo, tawa ndi leydi no lanndii shari'a, maanaa yo ɓe fillito dewgal ngal yeeso maɓɓe fii yo ɓe anndu hii ko goonga oo ɗoo no jommbi oo ɗoo. Ɓe fillitoo ɗum yeeso ɓen ton, ella alaa e ɗum, haray ko ɗum wi'etee min baabi ta'kiid, ko tentingol. Wota ɓe fiɓu tun wonde haray ko ngal ton dewgal sellini. Dewgal ngal gaa ka tawata waliyaaɓe ɓen okki, okkaaɗo on jaɓi, seedeeɓe waɗaama, teŋe waɗaama, ko ngal ɗon woni dewgal tigiwal ngal. Yeeso ton ko formalité fii heɓugol kaydi maa tentingol, ɗum ɗon hara ella alaa e muɗum no dagi, wa billahi tawfiq. Naam, haray on jaaraama, haray fay ko kamɓe ɓiɓɓe ɗo ko faalaaki jaaraama. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On jaaraama, weltanaaka. Weltanaama. Jaaraama. Weltanaama. Jaaraama, to maala e maaɗa, na wona no e jannde nden. Barakallahu. Gollal ngal. Naam, naam. Mi wona karamoko. Honno mi watta ɗum? Ya, ɗaɓɓitana mo seeɗa, mo yiɗi lanndaade, kono pulal ngal alaa mo majjirde. Wo himo faalaa janngude wona karamokoojo, haray ko honno o gerdata ɗum? Mi faami, mi faami, mi faami. No, ko yo ɓatto karamokooɓe, o wonda e maɓɓe, ɓe ne'a mo, ɓe janngina mo, ɓe fuɗɗorana mo defte tosooke, tosooke, seeɗa, seeɗa, haa kan kadi ñannde goo tawa woni karamokoojo. Ko karamokooɓe ɓen fof, kono o fuɗɗori ɗoo nii doy, ko noon ɓe fuɗɗornoo kamɓe kadi haa ɓe heɓoyi ganndal. Torki Allah yo Allah okku mo ganndal ɗuuɗungal, Allah ya wonu karamokoojo moolanaaɗo Allah. Laawol kisal ko laawol peewal e Allah ɓantal. Amiina. Jaaraama. Awa, jaaraama nani. Allah wurne barkina. Na yalla, na yalla. Miɗo welto pay koy ɗo, ko ɓee ɗoo ni reɗe o, inchallah. Aywa. Haray ɓe uttani ɓe, ɓe uttande hikkitiiɓe ɓen ɗon ka docteur. Hara ɓe numéro mun lanniri ɗo ɓen 70. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Salamu aleykum, docteur. Docteur en heɗi. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Hara yaafoto lanndal ngal min wona yimɓe ni jommbindira e ko men. Jooni non wona gorko o ala ko leyɗe ga. Jooni non si o ari ga hara o mara kaydi hara addugol, hara o wata addugol ɓeyngu makko. Ɓeyngu makko non hara no ko men. Jooni non si o heɓi marɗo kaydi, o inna yo on ɗon e ɓeyngu makko jommbindir ko meɗen, hara on ɗo waawa addude mo. Jooni non haray ko honno Islaamu o wi'e ɗum ɗon, sey kadi wano hara ɓe waɗiino, ɓami yay ga yimɓe buy wano waɗɓe sifa ɗin kaaji ma hay si ko ga ɓe yaha ɓe inna kamɓe e moodiɓɓe maɓɓe ɓen ɓe seedi fii heɓugol bénéfice e leydi ndin. Ɓe ɗumanno. Wano kadi a watta hara oɗa e mo moodi makko faalaa yo ɓe jommbindir, ɓe adda ga ɓay. Si ɓe jommbindira, ɓe moƴƴina ɗin kaydiiji ɗon fow, ɓe adda seedeeji ɗin, wonde ma ɓe jommbindiri, ɓe waɗa ɗum ɗon fow. Si ɓe ari, si debbo on non ari ga, est-ce que hara mo no daganii mo ko o wonita e moodi makko ara non? Ɓe kontina heɓugol ɓiɓɓe hara on jommbitaali mo. Ma non, mi anndaa si on faami lanndal ngal. Mi faami lanndal ngal moƴƴi non. Mi faami ngal haa mi faami ngal. Anndi jommbindirgol e accitugol ɓeyngu muuɗum e rinɗingol yettetoojo muuɗum, ɗum ɗon soobee mum ko soobee, samakala muuɗum ko soobee. Si tawii wonii ɓe waɗii kaydiiji gaa ɓe siiñi, mawɓe ɓen no tawaa, mawɓe jiwo on no tawaa, wonde jooni awa oo ɗoo ko oo ɗoo woni moodi oo jiwo ɗoo. E hoore jiwo on no jomba, goɗɗo goo no jombi mo. Kono jooni ɓe humitii dewgal ɗon kadi fii yo heɓu kaydiiji no waawa yaarude to ka moodi makko. Haa ɗon haray wonii dewgal e hoore dewgal, dewle ɗen aggondiri. Jooni haray ko honno woni solution on ɗon si debbo on hewtoyii? Ko yo oo gorko wi'aaɗo jombii mo ɗoo e hoore samakala ɗoo, fii no o yaara, yo o hewtu tun, o wi'a o accitii mo few. Tawa kadi ɓe yiidaali, ɓay na, yani, wi'ugol jommbindirgol ngol ɗon ko samakala, ko fii no heɓira kaydi. Ɓe duwaaka weddodude kamɓe tun, maa firu kamɓe yiida e mbalndi. O hewta o inna o accitii. So o wi'i o accitii, oya to kañum kadi ko moƴƴi yo ɓe humutu dewgal kadi, fayin hay si ko hakkunde maɓɓe e musidal ngal ton ka religieuse, hay si naa ɓe yaha ka laamu. Ko ɗum ɗon woni rentagol ngol. No woodi wi'ɓe ngal dewgal ɗon haray ko dewgal samakalawal ngal kontaaka, kono no ɓay Nelaaɗo maaki, dewgal ngal samakala mum ko soobee, soobee mum ko soobee, haray yo ɓe gerdu non. Jooni ɗum ɗoo ko iwooɓe gaa yaha ton ɓen. Ammaa wonɓe ton, yahooɓe winnda ka kaydi, ka commune maa e nokkeeli goo ton, ka affaire sociale, wonde ɓeyngu mum oo ɗoo accitii mo. Fii no debbo on jooni wi'ee yo ɓe okkay mo kaydi, ɓay jooni o woni kanko tun o jommbaaka, mo wondi e ɓikkoy. Kono hara ɓe anndi hakkunde maɓɓe ton wonde o accitaali mo. Ɓee ɗoo, si ɓe yahii ɓe siñoririi ndin kaydi ka commune, a, oo ko ɓeyngu an nii, kono jooni mi accitii mo. O siñii ɗum. Debbo on kadi siñii wonde hay oo ko moodi an, kono men serti. Autorité on ton siñii, woni accitande dey. Ɗon fii kala gorko on fiɓaa ɗum ka ɓernde mum. Gasa debbo on kadi fiɓaa ɗum ka ɓernde mum. Kono haray solution on, si tawii ko laawol arnol himo accita mo laawol ɗimmol, yo ɓe hootu ka suudu tun. O inna, aɗa anndi non ko waɗɗen to ko fof ko samakala, en moƴƴintinni, a wontii ɓeyngu an nani, ɗoo e edda on timmude. Haray ko ɗum ɓe haani waɗde. Si ɓe waɗii ɗum ɗon, haray debbo on kadi wontii ɓeyngu makko no wonirnoo non law. Ɓe heɓii, ɓe waɗii fenaande, ɓe heɓii faale ko ɓe faalanoo kon. Yo ɓe tuubu, ɓe toro Allah yaafuyee, puisque ɗum ɗon fenugol woni ko keefeero fenanɗaa, woni ko julɗo fenanɗaa, woni ko fenɗaa ko fii maslaha. Sifa ɗum ɗon ɓay naa dandugol wonkii, wonaa dandugol jawdi mum fii wota jawdi perdu haa, wonaa dandugol hoore mum sokegol maa piyegol. Ɗin penaali ɗon fof ɓayra no jogii bakkaatu, kono non Si on tigi torike Alla yaafuyee, Alla yaafoto on tigi. Haray ko ɗum woni ko mi anndi kon e ɗin alhaaliiji waɗooji, miɗo anndi ɗi waɗiri nokkeeli buy. Yo Allaahu yaafo bakkatuuji ɗin. Naam, amiin. Jazakallahu khayran. Yo. Naam, haray on jaaraama. Miɗo wuttande hekkitiiɓe ɓen ɗon ɓen. Alpha Amadou Bari. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Aleykum salam, docteur. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nalaato no e jam? Jam tigi, yettude Allah, no alaa e mon? Alhamdulillah. Awa, lanndal ngal ɗoo, min ko ko yowitii e nebbam wujeteeɗam, kañum e parfum. Na? Min lanndal ngal ko yowitii e nebbam, nebbam wano worɓe, mo kamen woni gaa, no woodi nebbe goo hara ko fii worɓe wujeteeɗam, kañum e parfumji fii worɓe. Wala, jooni non no woodi nebbe goo ɓurɗe ɗen ɗoo, haray no beere no e mum, kono parfum on kadi haray beere no e mum. Est-ce que haray no sella julɗo on ka utiliser ɗum ɗon, ka haray sella? O, gari kala ɗee ɗoo lanndal mun ngal ko wano parfumji goo no gollitira ton, maa nebbe goo, haray bière no waɗa e muɗum, wano alcool no waɗa e muɗum, ko parfumji worɓe maa parfumji rewɓe. Yani, ngol ɗum ɗon tawa alcool no e muɗum, est-ce que no dagi ɗum ɗum ko daganaaki julɗo? Wonaa ɗum lanndal ngal? Naam, ko non lanndal ngal. Ok. Jooni mi yilto tawa e ngal lanndal ngal o banndiraawo o lanndii naane. Haray risqueji no moolanaɗi no woodi e wi'ugol gaa yo goɗɗo yo jombu ɓeyngu muɗum, o wi'i kaydiiji wonɓe ko ɓeyngu makko, ko ɓeyngu on ɗon, yo o yaw. E accidanji waɗi e ɗum, woɓɓe goo e murtini rewɓe e ɗum ɗon yaadi e maɓɓe few. E miɗo anndi kaaji wa nokkeeli ɗiɗi ka ɗum waɗi. Goɗɗo o wi'i ɗoo jooni ɓeyngu muɗum o heɓi DV e Ameriki to, o wi'i jooni yo ɓeyngu makko, yo on ɗon e ɓeyngu makko, yo wonu ko ɓeyngu makko ɓe yaada. Awa si ɓeyngu makko wonoyi ton henndike kaydi, walla e mo haa kanko kadi o yaha. On ɗon e ɓeyngu makko ka ɓe suttondirnoo ɓorde ka hôtel Dakar ɗoo, ɓay ɓe yahi hari o tawi on ɗon jooni o wonti ɓeyngu makko few, o hettaali debbo on haa ko mi sakkiti anndude fii mum. Haray ɗum ɗon piiji ɗin no, ko yimɓe yo wattan yila muraadu moƴƴuru, taa on tigi o halfin ɗon tun o ronka hettoyde. E kalifu sonnaajo naa ko weli fii. Jooni non, si en artii e ngal lanndal ɗoo, o parfum maa nebban tawata alcool no e nder muuɗum, maanaa ko moƴƴintee beere kon no nder mum. Ndaarete pourcentage mum on. Si tawii ko zéro virgule ji, maa ko 1%, ɗum ɗon wattaa batte, hatta si on tigi wujike ɗum ɗon, mo waawi juuldugol e muuɗum, kontetaake ko soɓe. Ka lasli taho beere nden no yeddondira, est-ce que beere ko ko soɓi? Ka nde harmu tun nde soɓa. Yeddondiral moolanaangal no hakkunde karamokooɓe ɓen, fayda ɓurɓe e seɗooɓe ɓe wano Ibnu Taymiya en, Ibnu Qayyim en, ɓen no yaari wonde beere nden tigi tigi nde harmi kon naa nde soɓunde. Huunde soɓugol e harmugol no waawi hiɓɓondirgol, no waawi sertugol. Huunde no harma, hara nde soɓa. Hinde soɓa, kono hara ka ñaamugol naa nde mahinde harmi. Ɓay misaalji muɗum no ɗuuɗi. Almuhim, ɓurɓe ɗuuɗɓe ɓe karamokooɓe ɓen no yaari wonde beere nden hinde soɓi, kono ko tindinta wonde hinde soɓi, dalilji ɗin wonaa nde ma no feeñi dey. Kono non kanji nde harmi. Ko fii honɗun nde harmiri? Ella on innaama ko ɓay nde bonnay haqqille, nde bonni haqqille neɗɗo on, neɗɗo o waɗay piiji ɗi o haanaano waɗde. Woni takaalifu on fow ko e hoore haqqille yowa. Ko ɗum waɗi ɓe inni illatul iskaari, aw illatul khamri al iskaaru. Fa iza wujida al iskaaru, wujida al tahrimu. Wa iza lam yujad al iskar, lam yujad al tahrim, al hukmu yaduru ma'a illati wujudan wa adaman. Ka raɓɓiɗi ɗon, ɗan nebban ɗon, e on parfum, ko tawata haray ɓe inni alcool no nder ton, seeɗa, haray ɓe waɗi pourcentage on seeɗa. Ko ɓuri moƴƴude ka rentagol, ɓay no yeddondiraa, on tigi sooda parfum goɗɗo goo maa nebban goɗɗan goɗɗan tawata alcool winndaaka, wi'aaka no nder ton. Kono non, fii on ɗon, on tigi wujike on nebban ɗon maa on alcool mo tawata pourcentage, nebban maa parfum tawata alcool pourcentage mun on ko seeɗa woni ton, ɗun hatta on tigi juula. Haray si o wujii ka conci kadi, hatta ɗin conci juulide e muuɗum. On ɗoo woni ko mi anndi e masala on. Wa billahi tawfiq. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa barakatuh. Haray, Allah, on weltanaama, barakallahu fiikum. Wa iyyakum. Haray ko question mi mari ɗoo fii ko yowitii e masala ko yewtuɗon kon fii Shiya ɓen. Haray ko maandeeji honɗi woni janɗuɗi ko goɗɗo annditirta yi'a neɗɗo, hara, par exemple, maandeeji ɗi ɓanngaa, haa ko honno on tigi annditirta tigi tigi on ko Shiyaajo fii on tigi rento? Ɗum jaaraama ɗon no hawri moƴƴi, ko mi fodno e yewtude e muɗum, kono mi yejjiti. Shi'aajo, ko honno anndirta oo ɗoo ko Shi'aajo? No woodi maandeeji, siinji. No jeyaa e maandeeji mun ɗin, ko ɓe innata, "Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad." On nanataa Shi'aajo ɗoo haa darngal ngal daroo. Shi'aajo nen, "Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sahbi Muhammad." Ɗon no jeyaa e maande, "Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad." Ko ɗon ɓe hattata. Ɗon ko goo. Ɗiɗi, on nanataa Shi'aajo no manta sahaabaajo Nelaaɗo hay gooto, sinaa hara ko Aalu Bayti en, Ali e geɗalɓe mun ɓen. No jeyaa e maandeeji ko ɓe annditirtee kon, no mi wi'i on, on yi'ataa Shi'aajo kanko tun haray mo hucci ara tawa himo fonti Qur'aana himo janngude. So o janngi Qur'aana haray ko yeeso yimɓe, ko taqiya, ko tanƴinagol, so tawii ɓe anndi ko Shi'aajo, o lannaali feeñugol tawo, ko suuɗagol. Ɗun ɗon ko maande. No jeyaa e maandeeji ko ɓe anndirtee, hiɓe añi Aarabu ɓen few, tentinii Arabie Saoudite. Hiɓe manta Iran, ko Iran woni fow, ko Iran woni julɓe ɓen, ko Iran woni mokobaaɓe ɓen, ko Iran woni hulooɓe Alla ɓen, ko Iran woni fow. Arabie Saoudite maa Aarabu ɓen ko naafiqiiɓe, ko rewooɓe Amerik, ko waɗooɓe ɗun ɗoo e ɗun ɗoo. Si tawii Arabie Saoudite no rewde Amerik, haray Iran kadi no rewde Russie. Ɓen non haray mo bee no jogii Alla feere. Kono ɗun, yaani, no jeyaa e ko ɓe annditirtee, ɓe faalaaka yimɓe sunna ɓen few, tentinii Arabie Saoudite. E kadi wano forde wano min ni, hino jeyaa ko ɓay tun, hino jeyaa ɓe añi karamokooɓe kummaluɓe wi'eteeɓe karamokooɓe sunna ɓe, ɓe faalaaka hay gooto maɓɓe. Ɗun ko e maandeeji ko ɓe annditirtee kon. No jeyaa e maandeeji ko ɓe annditirtee, e ka salligi, kamɓe ɓe lootaa koyɗe, ɓe maskay. Si naa hara mo ɓe hulata maa mo ɓe hersata moƴƴino ɗon, ɓe loota, ɓe anniyoo ɗun ɗoo ko senndagol, wonaa salligagol. Ɓay kamɓe ɓe fiɓi wonde, si on tigi o looti koyɗe ɗen, o anniyike ko salligagol, haa salligi makko on ko bonɗo. E ɗun ɗoo no jeyaa e ko mi annditi kon fewndo e maandeeji ko ɓe annditirtee. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Naam, Oustaz, barakallahu fiikum. Min haray lan mari kadi ɗon kadi question gooto, si on newnanii lan mo mi lannditoto kadi e muuɗum. Tawi on newnanii lan. Newni. Ko hadis Arba'iina Nawawi on. E tawi janngude e juuɗe goɗɗo on tigi niima non, haray e nder ɗen hadisje ɗon no woodi ton ɗe sella. Est-ce que haray ko lanndagol hadisje Arba'iina Nawawi on, est-ce que hino ton ɗe sella e nder Arba'iina Nawawi? E nder al ahadisul arba'iina nawawiya, alaa ton hadis lo'uɗo few mo tawata laa yanjabir. No woodi hadisaaji goɗɗi goo ton, tawa daraja majji on ko darajatu hasan, wonaa darajatu sihha, naa sahih. Anndi, no woodi as-sahih al-muttafaqu ala sihhatihi. No woodi as-sahih ala sharti al-imam al-Bukhari. No woodi as-sahih ala sharti al-imam Muslim. No woodi as-sahih ala hasabi sunan. No woodi as-sahih li ghayrihi. No woodi al-hasan li dhatihi, no woodi al-hasan li ghayrihi. Ko mi anndi kon e ahadisu al arba'in an-nawawiyya, alaa ton hadis mo tawata ko da'if mo gollitirtaake few, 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 few. Ko mi anndi kon. Naam. Barakallahu fiikum. O weltanaama fota. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on waɗu joddi ndin hara ko Jannatul Firdawsil A'la. Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi, amin ya Rabbi. Barakallahu fiikum. Shukran. Wa iyyaka, shukran, Allah yubarik fik. Cheikh Abdallah. Eywa, naam, Oustaz. Ɗum tan ɗo hikkiti, ɗo ɗe waynondire nani. Awa, awa, ɗon ara, on jaaraama ɗon. Assalamu aleykum. Awa, mi weltanii on. Aleykum salam. Allo? Awa, docteur en ɗo heɗii on ɗo. Assalamu aleykum, docteur. Na alaa toon? Wa aleykum salam wa barakatuh. Jam tun? Awa, ɗon e jam? Naa, miɗo e jam, yettude Allah. Awa, on weltanaama batte jaababuyeeji ɗin e humpitugol en ngal ko aray o lanndal ngal ko, amiina, ko woɓɓe lanndii lan ɗo wo si tawi woni wattugol ñiiƴe, si tawi woni hara hino dagii, e si tawi hara no dagii, hara ko honɗe e majje ko ɗe ittataa ɗen kaa, ko hara ɗen ɗon a ittataa ɗe, e ɓe plantata ɗen? Ko gorko woni e wattude kaa, ko sonnaajo woni e wattude? Hol sonnaaɓe de lanndii lan, sikki anndaa no mi yeggitu ɓe lanndaade so kamɓe maa si ko woɓɓe goo. Jooni non ko iwɗe wona e watteede kaa, ko ittugol wonɗe ɗon ɓeyda goɗɗe goo fii yo laɓe? Ay, ko ɗon non woni problème on kadi. Ɗum ɗon kadi mi yeggitu lanndagol. Lasili on wattugol ñiiƴe no dagii. Maadaama haray wonaa ƴi'e kulle harmuɗe wano kose, naa ƴi'e kose wona e waɗeede, ko imma hara ko poone, maa hara ko kaalisi, maa kaŋŋe, maa ƴi'e piiji dagiiɗi, ɗum ɗo fof no dagii ella alaa. Woni ko itteteeɗe watteeɗe, woni ko fixeteeɗe ɗe iwataa ɗen fof no dagii, woni ko yeesooje, woni ko ɓaawooje. Ko woni tun, si tawii ko sonnaajo, si tawii naa buumiiɗo, wonaa yo moosiran ɗe worɓe jananɓe ɓen dey. Yo moosiran moodi makko tun. Haa, inchallah. Donc, si tawii non hara on tigi buumaaki, haray dagantaako mo ka o watta ɗe ne? Ah, o e min naal dagaaki dey, kono non ko mi yeetike mo naa yo moosan yette sooɓe ɓen dey. O gasi, problème alaa. Awa, albarka, on jaaraama, mbiy mi yettina e ma, inchallah. Ah, shukran, barakallahu fiik. Awa, Cheikh Abdallah. Aywa. Ya, awa. Docteur, mi sikki katta ɗo. Jooni yimɓe ɓen no ɗuuɗi ga moƴƴa kono. Aray on ronki onon kadi fowtoɗon seeɗa, woni ɗo ɗen heure 2 jooni. Aray on weltanaama fota. Inchallah. Awa, jooni on jaaraama Cheikh Abdallah, en mi weltanike on moƴƴi, mi weltanike heɗitiiɓe moƴƴi, miɗo anndi haray yimɓe no heɗii, no faalaa en jokku ɗo haa kono alhaaliiji ɗin gaa wano yummaan en no foowi fewndo moƴƴi lan toraniiɓe du'a. Awa jamaa kadi no jooɗii ɗo haray ɗumannike yette bari ɓen kadi ɓe hirtaaki. Inchallah en waɗay e ñalaaɗe arooje ɗen hara en fuɗɗoto law hara ɓuri ni seeɗa. Hara kadi hara en acca hara ko lanɗen ɓuri juutude. Meɗen weltani on, meɗen weltani heɗiiɓe ɓen fof, e onon wonɓe e dirirde e radio on, e hajja en men salmina ɓe ɗon, men salmina ɓen ton fof gaɗa e gaani, hara yo jarna, yo weltana, yo du'ana, yo Allahu waɗu en en fof ɓe yiɗi o yarli kurkantooɓe ka diina ɗo, hawta en ka aljanna ɓurɗo towde. O newna en kadi e ñalawmaaji arooji ɗin hara en tummbondiray. Wa barakallahu fiikum, jazakumullahu khairan. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Docteur o weltanaama fota. Min torike Allah, yo Allah waɗan on selli yumma mooɗon, o ɓoyna ɓe hakkundeeji meɗen, o yaafo ɓen mo naata ɓe ko aljanna. Yaafata ɓe julɓe feeti ɓen fof. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko haa ɗo wonɗen hattude hannde kadi ko kiikiiɗe ɗo. Haray on fof weltanaama seenagol mooɗon ngol, e tawde o darsu ɗo ɗen e nde yewtere laɓaande ɗo, e ko radio meɗen Laawol Kisal. Haray ko sali mooɗon ko tooli kadi ñande wo ñande. Haray no woowiri non, on yiyay vidéoji ɗin ko Facebook, on waaway jokkude ton ɗen. Maa haray ko duɗal ko Laawol Kisal sonnaaɓe, maa ko Laawol Kisal duhiiɓe. Haray dambuɗe ɗen no uddita, haray e duɗe ɗen fof. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Laawol Kisal ko laawol peewal e ɓantal.